Paul. Ko hai? ʻOku ou kole ke u hūfanga mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu pē mei heni. Kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai hoʻomou polokalama ko ia, ko e Fafangu ʻo Saione, ʻa ia ʻoku ou ʻi heni ai pea mo Faifekau Salesi Vaka, ke ma fakahoko atu hoʻomou polokalama fakauike ko ia, ʻoku faʻa ʻoatu pē mei heni ko e Fafangu ʻo Saione. ʻOku ou kole ke u ngāueʻaki pē muʻa e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu mei heni. Tala mo kapui e faingamālie ko eni ka lava ke ʻatā, ke ma ngāueʻaki pē ha ngaahi lea ʻoku mahino, pea mo lava ke tau femahinoʻaki ai heʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. Fakatauange pē ʻoku mou lelei pē ngaahi meʻa kotoa pē pea mei ʻapi na, fakatauange pē ʻoku lelei e ngāue pea mo e ngaahi fai fatongia kotoa pē, pea mou malu pē mei he ngaahi haʻahaʻa ko ia ʻo e COVID-19. ʻI he hoʻatā ni foki ʻoku ou ʻi heni pea mo Faifekau Salesi Vaka pea mei Senē ʻAositelēlia. ʻOku ou fiefia ke talitali lelei koe Faifekau ki heʻeta polokalama ko ia ʻi he uike ni. Fakamāfana ʻaupito lava ke tau kei aʻu mai ki he uike foʻou ko eni. Ko e fehuʻi pē ia pe naʻe tuʻunga he hā ʻetau kei aʻu mai ki he ngaahi uike pehē ni. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau ivi ki ai, ko e tuʻunga pē he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻa kitautolu. Mālō muʻa ʻo lelei ki he hoʻatā ni pea ʻoku fēfē hake ʻa e ngāue pea mei ʻAositelēlia na, fēfē hake ʻa e kāingalotu pea mo Senē ʻAositelēlia ʻi he hoʻatā ni. ʻOku fiefia lahi koeʻuhi ko ʻeta toe femātaaki ʻi he polokalama hono nima ʻo e Fafangu ʻo Saione. Pea ko e fuʻu koloa lahi ia ʻeta toe femātaaki koeʻuhi ke fakahoko ʻa ʻeta polokalama ko ia ko e Fafangu ʻo Saione. ʻI ʻAositelēlia ni ʻi he ʻaho ni ʻoku laʻā lelei, tafitonga e langi, māfana e ʻea. Ka ʻi he uike kuo ʻosi, Tuʻapulelulu, naʻa mau fuʻu lōvai lahi. Lahi fakamanavahē, pea ʻikai ngata ai, tafi mālohi e vai ʻi hala puleʻanga, ʻo aʻu foki e ʻuha ʻaisi. Pea naʻe afe e ngaahi meʻalele ʻo tau he ngaahi feituʻu hala fakakavakava, toi ai koeʻuhi naʻa maumau pea mafahifahi ʻenau ngaahi. ʻAho ni, hā mai ʻa Sihova ʻi he langi tafitonga ʻo fakatatau ki he fakahoko ʻa ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni ʻe Solo. Ko ia. Fakafiefia ʻaupito pea ko e ngaahi talanoa ia, fakamāfana ʻaupito ki he fononga, ʻa e lava ke hoko e ngaahi meʻa pehē, ko e ngaahi, ko e taimi lahi ʻoku hoko mai e ngaahi ʻea, ʻoku ʻikai ke faʻa feʻunga mo e anga ʻetau faʻa feangai, ʻoku ʻikai ke tau faʻa fiemaʻu lahi ʻene ʻalotāmaki, ka ko e taimi ʻoku tafitonga e langi pea ʻasi mai e laʻā ʻoku fakamāfana kiate kitautolu. ʻE Faifekau, ko e ʻiloʻi pē, ko e polokalama naʻa tau fakahoko ʻi he uike kuo ʻosi mo Miss Pane Vaka, ko e taha e ngaahi polokalama fakaʻofoʻofa, hokohoko atu e ngaahi polokalama lelei ko ia naʻa kuo tau kamataʻia mai, hangē ko ia ʻoku ke talanoa ki ai, ko e polokalama fika nima eni ʻa e Fafangu ʻo Saione. ʻA ia ʻoku tau ʻi heni foki ke fakaongo atu, ʻa e tuku atu ki he kakai e ngaahi fekau fakavīsone kotoa pē ʻoku lava ke ʻoatu kiate kimoutolu. ʻA e kau faifekau, pea mo e kāinga ko ia ʻoku lava ke ʻi he feohiʻanga ko e Hepisipa. ʻI he ʻaho ni ʻe Faifekau, ʻoku ou loto muʻa ke ta kiʻi foki muʻa he ʻaho ni, ko e ʻuhinga kuo ta aʻu mai eni ki he polokalama fika nima, pea kuo ʻosi malava ke tau, ko heni Faifekau Pule, kuo ʻosi polokalama heni, Faifekau Taniela Vaka. Kuo ke ʻosi polokalama heni he ngaahi taimi, he ngaahi polokalama eni hono tolu, ʻoku ke ʻosi polokalama ai heni, ko heni mo Miss Pane, pea ko e ʻi ai mo e niʻihi te nau foua mai ʻo kau mai heʻeta polokalama. Tautautefito ki he fanga tokoua pē ʻo kimoua, ʻoku lava ke nau fou mai ki he kau faifekau. Ka ʻoku ou loto kimuʻa ke nau ke hokohoko atu e polokalama ʻoku ʻi ai e kakai, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia ke mahino ki he kakai ha puipuituʻa e fāmili ko ē ʻoku mou haʻu mei ai. Ko e ʻuhinga, ko e ngaahi vīsone ko eni ʻoku fakahoko ko eni, ʻe ʻi ai e kakai te nau fehuʻia ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻoatu ai pē vīsone ki he foʻi fāmili ko ē, ko e hā e ngaahi tupuʻanga ʻoku mou haʻu mei ai. Pea ʻoku ou tui kapau ʻe lava ke ke fakamatala he pongipongi ni, ʻi he hoʻatā ni ʻa e ngaahi puipuituʻa ko ia, ke ta toki hoko atu leva ʻeta polokalama. Mālō ʻaupito Faifekau. Mālō ʻaupito Solo, ʻoku ou fakaʻamu pē, ʻoku ou fiefia lahi ʻi he fehuʻi, koeʻuhi he lava ʻe hoʻo fehuʻi ʻo ʻomai ʻa e mahino ki he kakai ʻoku nau fanongo ʻi he polokalama ʻo e Fafangu ʻo Saione. Ko ia. Pea ʻikai ngata ai, ko e kau foki muʻa ki he kaveinga ʻa hoʻo fehuʻi. ʻE Solo, ko kimautolu, ko e mau tupu pea mei he loto fale Tuʻi Haʻangana. Ko ia. Pea ʻoku haʻu pea mei ai ʻa e tafaʻaki ʻemau tangataʻeiki. Ko e talanoa lōloa kapau te ta foki ki he hisitōlia, ki he kamataʻanga, ʻoku ʻi ai ʻa homau haʻa pea mei Fisi. Ko e Fisi moʻoni ia ko ia ʻoku meaʻi pē ia he hisitōlia ko Sione Faupula. Ko ia. ʻA ia naʻe haʻu ʻa e Fisi ko ia ʻo ngāue fakamisinale mai ki Tonga ni. Sai, ʻi heʻemau tupu mei he Tuʻi Haʻangana, naʻe fanauʻi ai ʻe he Tuʻi Haʻangana ʻa e tangataʻeiki ko Soatame Havea. Ko ia. Pea ko Soatame Havea naʻa ne takaifala ia ki he fefine ko Tapaita. Pea ko Tapaita, ko e hako ia, ko e ʻofefine ia ʻo e siana ko Fekeʻila. ʻA ē ʻoku ʻalu ai e laini ko ē Haʻa Kioa. Ko ia. Fakamatāpule. Ka ʻoku ou fakaʻamu, ʻia Tapaita pea mo Sione Havea naʻa na hanga fanauʻi ai ha foʻi toko nima. Ko e lahi taha ko e fefine ko Sela, ko Sela eni ʻoku tupu ai Haʻa Faupula. Ko ia. ʻO nau seini hokohoko ʻo e haʻa faifekau ʻi he laini ko ia ʻo Sela, ʻA ia ʻo hokohoko mai ai ʻa Saufaupula, fanauʻi Saufaupula ʻa Hāloti Faupula, fanauʻi ʻe Hāloti Faupula ʻa Sālesi Faupula ko eni ʻi he ʻaho ni. Ko e lahi ia, ko e ua ko e fefine ko Melelomu. Ko e tolu ko e fefine ko Soana. ʻA eni mei he tafaʻaki ko ena Sālesi Mānoa Havea mo meʻa. ʻI he tafaʻaki ko ia. Pea ko e fika ua, ka ko mautolu ʻa Melelomu ko e fika ua ia. Ko Melelomu eni naʻe takai fala kia Tēvita Fīnau ko ē mei Nukunuku, ʻo naʻe toʻo ʻe Toketā Molitoni ʻo ʻalu ʻo liliu e Tohi Tapu. ʻA ia ko mautolu ia laini ko ia. Pea ko Soana ʻa leva eni ʻoku ʻi ai e Haʻa Fāngupō, ko e haʻa faifekau pē mo ia. Pea ko e taha eni laini ko ia, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAlifeleti Mone mo meʻa, ʻa Tita Mone meʻa, fefine ko ʻOfa. Ko e foʻi kau tautehina ia, ko e kui taha. Pea ko e siʻisiʻi taha, ko e fefine ko Tōkanga, ʻa eni ʻoku ʻi ai e Haʻa Vakaʻuta mei ʻEua. Ka ta foki muʻa ki he laini ko eni ʻoku ou ʻi ai. Ko Melelomu, pe ko Mele Havea naʻe takai fala ia mo Tēvita Havea. Pea ko Tēvita, ka na fanauʻi ai e fefine lahi taha ko Tongi. Ko e lahi taha ia ʻa e ongo mātuʻa. ʻA Tēvita Fīnau mei Nukunuku, pea mo Mele Havea. ʻO na hanga leva fanauʻi ai ʻa e lahi taha ko Tongi. Ko Tongi, naʻa ne fanauʻi leva ai ʻa Manunā, ko Manunā ē naʻa ne fanauʻi ʻe ia ia ʻe tangataʻeiki. Mo Taniela mo e fakatehina. Sai, ko ʻene haʻu ia e foʻi laini. Ko kimautolu, ʻoku mau maʻu kātoa, ʻoku mau maʻu ʻa e ngaahi mangafā ʻo e fāmili. Haʻu mei he haʻa liliu Tohi Tapu, meia Tēvita Fīnau, ko e mokopuna tolu eni ʻoku lea atu ko eni. Naʻe ʻi ai e fehuʻi naʻe hū hake ʻi he komeni, ko e ʻeke pe ko e hā ʻa e tangata ko ena ʻoku lea ko ena koeʻuhi, ko e kiʻi, ʻoku ou ʻulungaanga tatau mo ʻEsita. Ko ʻEsita, ʻoku ma laini tatau mo ʻEsita. Ko ʻEsita, ko e mokopuna tolu ia ʻa Tēvita Fīnau. ʻA ē naʻe ʻave ʻe Toketā Molitoni ʻo liliu e Tohi Tapu. Pea ko e mokopuna tolu, he ko e lahi e tangataʻeiki, kae siʻi ʻa ʻEsita. ʻA e tangataʻeiki ʻa ʻEsita. Sai, ʻoku ʻuhinga ʻeku lave ki ai, ko e koloa eni ia ʻa e fāmili, mei he matavai kimuʻa. Ka ko e mau meʻa ʻoku fai, ko e meʻa ko eni ʻoku mau aʻu ki ai ʻa e fakatautehina, ko hono fakamaʻa pē matavai ne ʻosi tō, ka naʻe ʻuli e matavai kimuʻa. Pea ʻoku mau laini taha kātoa pea mo ʻAmanaki Havea. Meʻapango pē koeʻuhi, ʻoku ʻikai ke u fie lave au ki he tafaʻaki fakaʻeiki māmā. Koeʻuhi he ko e fefine ʻoku mau ʻi ai, pea ko e lahi taha ia, pea ko ʻo toki fika fā leva Sione Havea. ʻA eni ʻoku ʻi ai ʻAmanaki Havea, pea mo Tēvita Havea, pea mo e kalasi kotoa e fāmili ko ia. Haʻu e laini meia Tēvita Fīnau, ko e liliu Tohi Tapu ia. Haʻu e laini lotu, pea meia ʻAlifeleti Mone, Tēvita Mone, haʻu Paula Havea, mo Haifua, pea mo ʻAmanaki Havea. Nau haʻu kātoa ko ia ki he foʻi mangafā ko ē ʻoku mau tuʻu ai, puke ʻe mautolu e foʻi matavai. Ko e matavai ki he liliu Tohi Tapu, ko e matavai ki he haʻa faifekau, haʻa lotu. Pea ko e ʻuhinga ia, ʻa e, naʻe pehē ai homau taʻokete, ko kimautolu, ko e fānau pē ia naʻe fakatātā pē he veʻehala. Talanoa pē ia naʻe ʻikai ʻiloa e fāmili ha meʻa. Ka koeʻuhi ko ʻeku lave ki ai ʻe Solo, ko hono ʻuhinga, he naʻe ʻikai ke mau ongoʻi ʻe mautolu ko ha foʻi tāpuaki eni ia naʻa mau keli. Ko e foʻi tāpuaki eni ia mei he keli vai ia ʻa e fanga kui. Ka kapau te tau foki ki he tō ʻa e ʻofa ʻi ʻUtui. Ko e kakai, ko e mau fanga kui, ko honau ʻapi ena, ʻa ē naʻe tō ai e falelotu ʻi ʻUtui. Kapau te mou fakatokangaʻi, ʻoku fakahingoa ko Maʻumalanga. Pea ko e ngaahi faʻitoka kātoa ko ia ʻi he tō ʻa e ʻofa ʻi ʻUtui, ko e fāmili ia ko eni naʻa ʻoku mau lele mai mei ai. Mālie. Mālō ʻaupito e faifekau, ʻoku ou tui kuo mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa kuo ke fai, ko e ʻuhinga kuo malava ke hā mai ʻa e puipuituʻa lahi pea toe loloto atu fau. Ko e ʻuhinga kuo lava ke mahino leva he taimi ni, hangē ko ē kuo ke fakahā, ko e keli vai eni ʻa kinautolu ʻi muʻa mai mo e fanga kui pea mo e ngaahi haʻu ko ia, ko e kau faifekau ʻo aʻu mai kiate kimoutolu, ʻa ia ʻoku tō ai ʻa e ʻofa. Ka ta kiʻi talanoa muʻa he tō ʻa e ʻofa, ko e ʻuhinga ko ena kuo ke talanoa mai ki he tō ʻa e ʻofa ʻi ʻUtui. ʻI heʻeku tupu hake naʻa ku ʻiloʻi ko e feituʻu ia, ko e kiʻi kolo eni naʻe tala mai hono talanoa pea kuo u ʻosi aʻu, ʻosi ʻo tonu ʻi he feituʻu ko ia, tuʻo lahi ʻeku ʻalu ki he foʻi tuʻuʻanga ko ia naʻe tō ai e ʻofa ʻi ʻUtui. Ka ʻi he taimi tatau pē, naʻe polokalama kimuʻa pea mo Faifekau Taniela Vaka naʻa ma talanoa ai, naʻa ku kamata fehuʻi kiate ia ʻa e fakakaukau ko ia, he ʻuhinga naʻe tō mo e ʻofa ʻiate kimoutolu, ʻi he fāmili, ʻiate kimoutolu ʻi Nuʻusila ni. Pea ʻoku ou loto ke talanoa mai muʻa ki he tō ʻa e ʻofa, ko e ʻuhinga pea ta toki fakafehoanaki ai ki he tuʻunga ko ē ʻene tō ʻa e ʻofa he fāmili. Mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he Laumālie Māʻoniʻoni koeʻuhi tapu ange pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni ke ʻoua naʻa hiki ha langilangi. Ko ia. Kae tuku muʻa ke hiki pē hoʻona langilangi. Ko e tō ko ē ʻa e ʻofa, ko e foʻi ivi naʻe ngāueʻi he fāmili, ʻo fakatatau ki he vīsone ʻa e tangataʻeiki faifekau sea. Ko ia. Pea mau muimuiʻi, mau hanga muimuiʻi e foʻi fakakaukau, ʻo aʻu mai ki he tuʻunga ʻe Solo, naʻa mau aʻu mai ki he tuʻunga naʻe tuʻutuʻuni ʻe he taki faifekau sea, Faifekau Taniela Vaka, ke mau lotu tuʻo tolu he ʻaho. Ko ia. Pea taʻofi he tangataʻeiki, naʻa ku mālieʻia au heʻene founga. He ko e taimi eni ia naʻa ku manatuʻi ko e tautau mai eni ʻo hā foʻou e paʻanga, mo e koloa, ʻoku kiʻi ʻā hotau konga kotoa, heʻetau mau haʻu mei Tonga mei masiva ki Nuʻusila. Ko ia. ʻI he haʻu ko ē ʻa e tangataʻeiki ʻo fokotuʻu ʻene fakakaukau, ʻene vīsone, ʻene tuʻutuʻuni ki he fāmili, ke taʻofi e ʻōlita kotoa pē fakafāmili ka mau lotu taha pē. Ko ia. Pea naʻa mau lotu taha pē Solo, ko e 6 pongipongi pea tō. Sai pē taimi faʻahitaʻu māfana ia Solo. Ko ia. Māfana pē. Ko e faʻahitaʻu momoko, kuo ke meaʻi pē Solo. ʻA e kakapū mo e meʻa ka ko ʻene tuʻutuʻuni, te mau lotu ki he ʻōlita pē taha. Ko ia. ʻA ia ʻoku ʻuhinga pehē ʻene vahevahe. Ko e pongipongi ni, lotu ki hoku loto fale. ʻE haʻu kātoa ʻo tala Menguli, pea mo ʻOtahuhu, ʻalu ange kātoa pē ki Menguli kiate au. Mau lotu taha. Pea tuʻutuʻuni ʻe lotu he pongipongi ʻapongipongi ki ʻOtala, ki he ʻapi ʻo e motuʻa tehina naʻe nofo ai. Pau ke mau ʻā takitaha he ka ne meʻalele ʻalu ki ai. Tuli e 6 ki ai ke fai e lotu. Solo. Lotu tuʻo tolu he ʻaho. Lotu ko ʻene tuʻutuʻuni, manatuʻi naʻe lave tangataʻeiki ki hono fokoutua. Ko ia. Pea ko ʻene ake eni mei hono fokoutua ʻi heʻene talaloto ko ē ki he tuʻutuʻuni ʻe he toketā pe ʻoku ʻi ai ha faifekau. Ko ia. Pea haʻu leva ia ʻo kamata ʻene tō e foʻi tenga moʻui ko ia ke fai e fakafāmili. Pea fai foki e fakafāmili he 6 pongipongi, 12 hoʻatā, pea mo e 6 efiafi. Solo ko e efiafi, ko e 6, ko e taimi malumalu lelei ia tā hina, he ngaahi faama ʻi ʻuta, Pukekohe ʻo fai atu ʻi Tekaufata mo meʻa. Kuo pau pē ke pato e 6 kuo mau lotu, taʻofi e ngāue tā hina kae lotu pē fuʻu loto hina, he fuʻu loto faama. Naʻa ne fakalele leva pea mo e lotu seini. ʻO lele lotu seini tuʻo taha he māhina, ko e ʻōlita ʻe te tuʻo ai e teʻelango, pea kuo pau ke haʻu fakafāmili taki houa ʻe 2. ʻO nofo ai e fāmili, pe ko e hā pē hanau faʻahinga polokalama fakafāmili ʻe fai ai. Naʻe lele pea mo e lotu seini. Haʻu leva pea mo ʻene fokotuʻutuʻu ke ʻaukai e fāmili. Naʻa mau kamata he ʻaukai Solo, naʻe kamata pē he ʻaho ʻe ua he uike. ʻA ia ko e ʻaho Tūsite, pea mo e ʻaho Falaite. Fakamaʻu he 6 pongipongi, toki vete he 6 efiafi. Ko ia. Fai atu pē, fai atu pē, pea mau hiki tō mei ai, ʻo aʻu ki he uike ʻe taha. Mau ʻaukai, fakamaʻu he 6 pongipongi ʻi he Mōnite, toki vete he 6 efiafi he Falaite. Ko ia. Naʻa mau lele ko ia Solo, pea tō ai, ʻosi pē ko ia, pea siviʻi, pea tō e toko nima ai. ʻOsi ko ia pea mau mālōlō he māhina ʻe taha, toe ʻosi pē māhina ʻe taha mei ai, toe fokotuʻu leva he tangataʻeiki ke mau toe lele ʻi ʻa e ʻaukai uike ʻe taha. Mau lele ko ia paasi kātoa, naʻe uike pē ʻe ua mei ai tō ko e ʻofa. Mālō. Kae lahi ange taimi naʻa ne hanga ʻo tua kimautolu ke mau hū ki tuʻa. ʻO lotu holo he matātahi ʻo Tāhuhu, mau ō lotu he moʻunga ʻi One Tree Hill, mau ō ki he moʻunga ko ena ʻi Mount ʻĪteni, mau ō ki ai ʻo lotu ai ʻi he taimi 6. Manatuʻi ko e 6 kei fakapoʻuli. Ko ia. Kuo pau ke mau tuli e moʻunga ko ē ʻoku ne tuʻutuʻuni ke mau fakataha ki ai. Naʻe tō e ʻofa he ʻaho 8 ʻo ʻEpeleli 1996. Pea ko e kātoa, kātoa hisitōlia ʻo e foʻi houa lotu kotoa pē, he foʻi ʻaho kotoa pē ʻo aʻu ki he tō e ʻofa, maʻu kātoa e hisitōlia. Pea mau lele ia ʻo tō e ʻofa ʻi he ʻaho 8 ʻo ʻEpeleli, pea toki tāpuni ʻa e tō ʻa e ʻofa he ʻaho 14. Solo, naʻe tāpuni ʻa e tō ʻa e ʻofa he ʻaho 14, ʻoku kei atmosphere laumālie pē ʻa e fuʻu kelekele ia mo e ʻapi. Ko ia. Ko e te hū pē kita ki ai, ʻoku ʻi ai pē faʻahinga ongo ia e kelekele. ʻO aʻu ki he kau faifekau naʻa nau faʻa aʻu ange ki ai, ʻoku talanoa pē kinautolu, ko ʻenau toki aʻu eni ki ha ʻapi ʻoku atmosphere, ʻoku ongo fakalaumālie, ʻoku mamalu pē ʻOtua ia he ʻapi. Kau kiʻi foki ki mei he tō e ʻofa ki he hisitōlia e ʻapi. Ko ia. Ko e ʻapi ko ia naʻa mau fakatau, ko e ʻapi ko ia ko e vīsone pē ʻa e tangataʻeiki. Ko e vīsone ʻa e tangataʻeiki naʻa ne pehē ʻe Taniela. Ko ʻene mohe ʻo sio, ʻoku ne hanga ʻo tō-fukaʻi ha foʻi tuliki ʻe fā ʻo e ʻapi, pea ne tala mai ko e ʻapi eni te tau fakatau. Manatuʻi naʻe lave ʻa Taniela ke tukuange kotoa homau ʻū State House. Ko ia. Pea mohe leva ia ʻo sio ʻo ne tuʻutuʻuni ke mau tānaki paʻanga ke kumi ha foʻi ʻapi. Pea naʻe ne mohe pē ia ʻo sio ne tō-fukaʻi ʻa e foʻi tuliki ʻe fā ʻo e ʻapi, ko e fuka Tonga ʻoku vilingia ai ʻoku ne tō-fukaʻi. Ko ia. Naʻa mau ō atu ʻo fakatau e ʻapi pea mau kiʻi tuʻu kehekehe ai mo e housing. Ka koeʻuhi ko hoku ui naʻe ui au ia ki he taimi ko ia ko e tangata tau. Ko ia. Naʻe ui e fāmili ke nau lotu. Ko e taimi kotoa pē ʻoku vīsone, ʻe Solo, ko e fakaofo ia meʻa naʻe lue mai e fāmili. He naʻe vīsone poʻuli pē ia ʻo tala e meʻa ke fai he ʻaho. Pea ko ʻemau anga muimuiʻi ko e foʻi ngāue ʻo e ʻaho ko ia, ko e meʻa pē naʻe tala poʻuli. Ko ia. Ko e ʻalu eni ʻeta talanoa, ke ta ʻunuʻunu mai pē, ke aʻu mai ki he tuʻunga ʻa ē ʻoku fakaʻikaiʻi mālohi pea taʻefefeka ai he kau lotu ʻa e vīsone. Ko ia. Naʻe aʻu ia tuʻutuʻuni ia ke mau ō, naʻe mau kole ko e ʻapi, mau ō maʻu e ʻapi. Ko e tangataʻeiki pē naʻe ʻalu ʻo kumi. ʻAlu pē ia tuʻu ʻo sio ki he fōtunga e ʻapi ko ē naʻa ne sio ki ai, pea ne tala mai ko e ʻapi eni, ko e ʻapi eni naʻe fakahinohino kia au ʻanepō. Pea mau ō leva ʻo sio he ʻapi, pea mau ō kia Neti, pea hanga ʻe Neti ʻo fai e fakatau ʻapi. Fai e fakatau ʻapi, fakahū atu e ʻapi ʻikai ke tali he housing. Tala mai he housing, ʻoku ʻikai ke nau tui kinautolu ki he faʻahinga mōtolo ko eni, eni ʻoku fakalele he fāmili ko ē. Ko e mātuʻa kātoa e fuʻu foʻi matakali ke fakatauʻi ha ʻapi pē taha. Ko ia. Naʻa ku lāunga ai mei ai, pea mei ʻa Kiekie, pea mei Menguli, naʻa ku lāunga ai ki Manukau ki he pule lahi ko e housing. Pea ʻalu leva e lāunga ʻalu ʻo aʻu ki Uelingatoni, pea tuʻutuʻuni mei Uelingatoni ke ui ha fakataha ʻa e housing, koeʻuhi pea ʻoatu e fāmili ke mau fakataha. Naʻa mau fakaholo kātoa ki ai, naʻa mau ʻaukai ki ai, hangē pē ko e talanoa ʻoku ou faʻa fai. Pau pē ke mau ʻaukai e foʻi fekau kotoa pē ʻoku tuʻutuʻuni ke mau ō ʻo fai. Mau ʻaukai, ʻosi ʻemau ʻaukai, pea mo ʻemau lotu, pea mau ō leva ki he fakataha. ʻO kotoa mo e fānau, mo e ngaahi hoa, pea mo e fakatehina. Mau ō atu ko ia hū atu ki he loki ʻuluaki, ʻikai ke mau hao. Pea mau toe ō ki he loki ʻe taha, toe taki atu mautolu ki he loki ʻe taha, toe lahi ange, ʻikai ke mau fakafonu atu, ʻikai ke mau hao. Tā ko e meʻa pē naʻe fai naʻa nau hanga tatala e ngaahi puipui ko ena ko e ngaahi papa board ko ē ʻoku ʻai ʻo fakavahevaheʻi ʻaki e hausingi. Kae tukuange mai fuʻu holo kotoa ke mau fakataha ai. Naʻa mau fakataha ko ia pea u fakamatala leva ʻa e meʻa ko ē, naʻe ʻikai ko au ia naʻe fakamatala, ko e tangataʻeiki. Ko ia pē ka naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe fakatonulea ki he tangataʻeiki. Fakamatala ko ia pea naʻe tali toki hangatonu mai pē pule lahi ʻa e hausinga ʻAokalani. ʻOku ʻikai ke mau tui ki he foʻi mōtolo ko ena. He kuo ʻosi fatu e lao ia, ko e loki ua, loki tolu, loki fā, ko e lahi taha e fāmili loki fā, ko e fāmili, ko e fānau ʻe toko nima mo e ongo mātuʻa. Ka ko hoʻomou haʻu ka moutolu, ʻoku mou kole ʻe moutolu ia ʻa e fuʻu ʻapi, ʻosi ko ia, ke mou ō nofo kātoa ai, ʻoku ʻikai ke mau tui mautolu ki he faʻahinga nofo ko ia, te mou maumau. Pea talaange he tangataʻeiki, ʻoku ʻikai ko haʻane fakakaukau, ka ko e meʻa ʻoku fakahā ange he ʻEiki ki ai. Naʻe kiʻi foʻou ia ki he fanongo ʻa e kau taki hausingi. Pea naʻa ne fakamatala kotoa pē ʻuhinga mo e vīsone ʻo aʻu ki he ʻosi. ʻI he taimi ko ē naʻe ʻosi ai, talamai ke tukuange honau faingamālie ki ha uike ʻe taha pe ua. Pea maʻu mai e tohi kuo nau agree, nau tali ʻa e foʻi fakatau. ʻA ia naʻa mau hanga fakatauʻi e foʻi ʻapi, foʻi ʻapi ko ia ʻoku ui ko e 92 he Luke, ʻoku ʻasi he hiva ko ena ko e Tō ʻa e ʻOfa. Ko e ʻapi ko ia Solo naʻa mau toki ʻilo pē mautolu mei he laipeli ʻa ʻOtahuhu. Ko e ʻapi ia naʻe fuofua nofoʻanga fakafaifekau ia ʻa e faifekau misinale ʻiloa ko Samuel Luke. Ko Samuel Luke, ko ia ʻoku fakahingoa ki ai e foʻi hala ko e Luke Street. Pea ʻoku maʻu hono hisitōlia ʻona ia mei he primary school ko ena ʻa ʻOtahuhu, ʻoku tuʻu ai e maka fakamanatu ʻo Samuel Luke. Pea ʻoku tohi ai e ʻaho naʻe tūʻuta ai ʻOtahuhu ʻo ngāue maʻa ʻAokalani, ʻoku tuʻu ai e ʻaho naʻe pekia ai, naʻe tuʻu ai fakamatala kātoa he maka ko ia ʻi he primary ko ena ʻa ʻOtahuhu. Ko e ʻuhinga ia naʻa mau fakahinohino fakavīsone ai ʻa e ʻapi. Tā ko e ʻapi pē ia ʻo e kau ngāue fakamisinale, pea ʻoatu kimautolu ke mau ō atu ʻo nofo ai ʻo ngāue fakamisinale ai. Ko e tō ia ʻa e ʻofa, pea ko e taimi naʻe tō ai e ʻofa, ʻe Solo, ko e tuʻutuʻuni ia ke mau ō ʻo ʻapitanga pekia, ʻo mau ʻapitanga kava mālohi ki ʻOtahuhu, lolotonga ia ʻoku setuata lahi ai e tangataʻeiki. ʻOku setuata ai. Pea ko e tuʻutuʻuni ko ē ke ō ki ai, he ko e taimi ko ia ʻoku ou nofo Huntly au. Kapau naʻa ke laveʻi ʻeta ʻuluaki polokalama naʻa ku fokotuʻu e siasi Huntly. Pea naʻa ku fokotuʻu ʻe au e siasi ʻi he 95 ʻi Huntly. Pea u haʻu au ia ʻo ngāue mai, taimi ko ē naʻe ui ai e tangataʻeiki ke ʻalu ia ngāue fakasetuata. Pea tohi, pea telefoni ange ʻo kole ange kiate au ʻo talamai ke u foki mai muʻa ʻo haʻu ʻo tokangaʻi e fāmili, kae he kuo moʻua ia ke ngāue siasi. Pea ko au naʻa ku haʻu ʻo fakalele siasi, ʻa e fāmili, fakalele ʻenau polokalama lotu pongipongi he ono, polokalama ako Tohi Tapu he efiafi Mōnite mo e Tokonaki, fakalele ʻenau ngaahi polokalama ʻaukai, fakalele lotu seini, fakalele ʻū meʻa ko ia. ʻI he tuʻutuʻuni ʻa e tangataʻeiki faifekau sea. Pea ko e foʻi meʻa naʻe ʻoli Solo, naʻe ʻosi maau ia ke mau ō kimautolu ia ʻo meʻa, ʻo ʻapitanga ki he kava mālohi ʻi ʻEpeleli, manatuʻi naʻe tō e ʻofa ʻi ʻEpeleli. Ko e lolotonga eni e taimi ko ena. Pea ko e tuʻutuʻuni ko ē ke mau ō ki ai, kuo liliu mai ʻe he laumālie ia kiate au, ke mau ʻapitanga pē mautolu ia ʻi ʻapi. Pea faingofua foki e tuʻutuʻuni he taimi ko ia, he ʻoku lolotonga hangē ko e talaloto e tangataʻeiki, naʻe puna mai ki ʻAositelēlia ni ke fakatahatahaʻi ʻa ʻAositelēlia ni e fāmili. Pea ko au pē foki ʻa e fika ua, pea ko au ena fai tuʻutuʻuni, ʻoku ou talaange, mālōlō e siasi, tau lele ʻapitanga pē tautolu heni. Pea ko e mau lele ko ia naʻe haʻaki ai e tō ʻa e ʻofa. ʻUluaki Solo. Ko e maluʻaki mai ʻa e ʻao, taimi nounou laʻā lelei ʻaho ko ia. Ko e laini eni ki he 11, 10, 11. Tafutonga e langi. Taimi nounou pē maluʻaki mai. Maluʻaki mai pē ko ia lolo e fuʻu ʻuha. Ko e fuʻu ʻuha ko ia ko e fuʻu ʻuha lōvai. Lōvai ko ia. ʻO Hū mai e fale ia, haʻu ia ki he fale ko ē ʻoku fola ai e mohenga ʻo e fānau tangata. Pea ka ko e ke faki tamaiki foki. Nau lele ʻo kumi mai ngaahi fuʻu pulumu ʻo heu. ʻOku ʻikai ke nau lava nautolu ʻo heu. ʻOsi pē ko ē pea ko e talaange takai e mohenga toe fakafoki. Ka tau ʻalu ki matātahi ʻo Malaitai. Tau lele ki ai ʻo polokalama ai, ko hono ʻuhinga he fuʻu ʻuha lōvai eni. Mau heka leva he mau pasi. Mau ʻalu ki ai. Ko e taimi naʻa mau heka he pasi, hikihiki tō e lotu ia. Kamata ko ē ke hikihiki tō e lotu, ko ongoʻi au ia ʻoku ʻosi tō ia he limiti, ʻoku fakaofo, ʻoku very surprise. ʻOku surprise e foʻi meʻa ia ʻoku hoko. Kau tuku pē au ke tafe. ʻAlu au ke nau fetāngihi ʻo ngangana pē fuʻu loto pasi. Mau ʻalu ia ʻo fakalele foʻi polokalama, mahalo ʻe houa ʻe taha, pea mo e konga, pea mau foki mai, mau foki mai ko ia, ʻo lele ko ia, pea ko e pehē mai fakaʻuli, tau ʻalu eni fē pau. Manatuʻi hake kiʻi tama ko Lapai, ʻoku kei laumālie lelei pē ʻa Lapai he taimi ni. Ko e Lapai ko hono hingoa fakanofo ʻona. Ka ko hono hingoa ʻona ko Kilikili Tefua. Ko e kiʻi tama ʻa Sofaia, pea mo ʻUhila, naʻa na ʻi malaʻe sōtia pea naʻa mau maheni pē ai mo e ongo mātuʻa. Pea mau lele ki ai, ʻo mau lele ko ē ki ai ʻo fai ai e lotu. ʻAlu aʻu ki he 4 hengihengi mo e 5 hengihengi, teʻeki ai pē ke maholoholo. ʻOku fakautuutu pē lotu ia, pea toe hū ange mo e kakai Uniting ia ko ena ko ē ʻa loto Tonga ki ai. Pea u taʻofi leva ʻe au e lotu. Taʻofi au kau talaange ka mau foki he kuo maama e ʻaho. Mau haʻu ko ia ʻo tangi fetāngihi pē tamaiki ia mei ai ʻo aʻu mai ki ʻapi. ʻO lele ai pē ʻo ʻaho ʻe tolu tolu ʻa e lotu taʻetuku pea u tuʻutuʻuni leva ki he ngaahi faʻē. Ko e tuʻu he taimi ni, kuo ʻosi mahino kuo papitaiso laumālie e fānau. Meʻa ko ē hoko, mou ō shopping ʻo ʻomai ʻo kuki pē heni ʻo tuku pē ki he tēpile. Fafanga pē ki he tēpile. Pea ʻikai foki lava ia ke toe ui e kai ke kai fakataha. Kae takitaha haʻu pē ʻo maʻu e meʻatokoni. Lele he ʻaho ʻe tolu, ʻaho 14, kamata leva ke lolo, kamata leva ke tukutuku atu. Solo mei he foʻi vahaʻa taimi ʻe tō ʻa e ʻofa. Ko e faʻahinga laumālie naʻa ne ʻomai au ke u ʻalu ʻo ʻevangeliō. ʻO hangē ko e lea ko ē ʻa e folofola. Ko e lea ko ē ʻa e folofola, mou tatali ka ʻoku fakakofu kimoutolu ʻaki ha mālohi. Ko ʻeku ʻalu au naʻe ʻikai ke u ʻalu au ha siasi. He naʻe ʻikai tali au ia he siasi. Solo mahalo ko hono talatuki au he kau faifekau kuo ʻosi laka hake tuʻo 20. Faifekau kotoa pē naʻa ku fetaulaki mo ia ko ʻene talatuki au. Ka ko ʻeku lea pē eni ki ai, te ta mate lōua pē. ʻO toki fakahā ia e moʻoni. He naʻe ʻikai ke u tui au ki he fuʻu meʻa ko ē, hangē ko e meʻa ko eni ko ē ʻoku fai ko ē he siasi. Ko tapu ange pē Solo, ko e ʻuhinga ko e ʻea. Ko e ʻuhinga pē ko e sio lalo ki he lotu. ʻIkai. Ko e lotu ia fele ʻa e kau māʻoniʻoni he lotu. ʻI Tonga, kakai Tonga. Ko e talanoa ʻaki he kuo aʻusia. ʻA e meʻa naʻe ʻomai he Laumālie kiate au, ko e lotu ia ʻoku mamaʻo. Ko e taimi ko ē ʻoku tau nofo he konisitūtone, pea ʻoku momoko leva e Tohi Tapu ia. Ko e taimi ko ē ʻoku tau tukuange fakavetevete ai e konisitūtone, ʻoku kamata leva ke tau ngaahi atmosphere e Tohi Tapu, kamata ke māfana hoto loto, hoto laumālie. Ko e kamataʻanga ia e tō e ʻofa, foʻi ʻaho ʻe tolu tolu, naʻe tō ai e ʻofa ʻi he ʻapi ko Luke, Samuel Luke Street. Mālō ʻaupito e faifekau, ʻoku ou tui ko e fakamatala mahuʻinga ʻaupito eni, pea ko ʻene kakato eni ʻa e foʻi ouau kotoa ko ia naʻe hoko, ʻi he tō ko ia ʻa e ʻofa, ʻi he kāingalotu pe ko e fāmili, ʻi heʻene aʻu mai ko ia. Pea, ʻoku ou tui au ia, naʻe toe hoko nai ha toe ouau pehē, ʻosi ʻa e foʻi tō ko ia ʻa e ʻofa ʻi he 1996, ʻo fononga mai ko ia, pe ko e foʻi tō ʻa e ʻofa naʻe tuʻo taha pē ko ia, pea mou toki fononga mai ai pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻE Solo, naʻe ʻasi e ivi mālohi e Laumālie Māʻoniʻoni e fāmili. Ko ia. Ko e ongo tehina, ko ena, ʻoku ʻi ai e tehina siʻisiʻi, ko e faifekau mo ia. Mau toko fā pē kau fakanofo faifekau. Manatuʻi Solo, Ko ia. Ko e fakanofo faifekau eni ia naʻe fai ia he tō ʻa e ʻofa. Ko e ivi ia e Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻe ʻikai fakanofo ʻaki mautolu ia ha foʻi lao fakakonisitūtone. Ka ko e foʻi tō ʻa e ʻofa ko hono pani kimautolu ʻe he ʻOtua. Fakaʻatā he ʻOtua ke mau ʻalu ʻo ngāue fakafaifekau. Pea ko e foʻi meʻa ka naʻe mahuʻinga ai ʻa ko ia e tama lahi ʻa Taniela Vaka. Ko ia pē ʻoku mau manatuʻi ʻene vīsone ko ia fohe. Manatuʻi e vīsone ko ē ki he kia, ko au e kia. Pea naʻa ku ʻosi fakamatala pē hono ʻuhinga. Ko au ʻoku fakaʻatā he ʻEiki ke u ngāue ki he Tohi Tapu. He ko e vīsone ko e tohi, ʻo peisi mei he Tohi Tapu. Pea ko au te u tangutu he kia, ko e Tohi Tapu. Pea ko e ʻuhinga pē naʻe tō ai e ʻofa, naʻe tō ai e ʻofa, ko ʻeku hanga ko ē fakalele ako Tohi Tapu. He naʻa ku fakalele ako Tohi Tapu ki he kau faingataʻaʻia, kau mahaki. Pea ko e Falaite, ko e taimi ʻaukai, ʻoku ou takai leva he ngaahi falemahaki. Naʻa ku maʻu faingamālie ʻaupito, ʻo maʻu e ngofua fakafaifekau, ke u ʻaʻahia e kau mahaki kotoa pē ʻi Mitolomoa. Pea mo e falemahaki ʻo e kau stroke ʻi Mengkuli. Ko e ongo falemahaki ʻe ua na ko e efiafi Falaite. Ko e ʻaho Falaite, kuo pau ke u ʻalu, ʻā pē ʻo fakamaʻu ʻo ʻaukai pea u takai ʻo fai faitoʻo. Faitoʻo e kakai kotoa pē. Tokolahi e kakai ia. He ʻikai ke u fakalau ʻe au e kakai kuo moʻui. Naʻe aʻu ki he fefine. Naʻe ʻosi tala pē toketā he ʻikai ke ʻaho ia. Mo ʻeku aʻu atu. Toe moʻui e fefine ia he toe foʻi taʻu ʻe 10 tupu. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ʻoku kei moʻui he taimi ni pe ʻikai. Pea he ʻikai te u lava fakamatala e kakai naʻe moʻui ʻi he foʻi tō ʻa e ʻofa. ʻOku ʻikai ko au. Solo, ko e feinga pē ke fakatalatala, ʻoku ʻikai ko e tangata. Ka ko e fuʻu ivi eni e Laumālie naʻe ngāue. ʻOange ai pea mo e misione, mo e fakamoʻui mahaki ki heʻemau faʻē. Pea ʻo pekia pē ko ē mau, toki pekia eni ʻemau faʻē, pea ʻosi ko ia, pea hokohoko mai e ngaahi, ʻa e meʻa. Ko e ivi ko ia, ko ia naʻe fakaʻatā ke fokotuʻu e siasi. Ko e fokotuʻu ko ē e siasi, Solo. Ko e fokotuʻu e siasi, naʻe makatuʻunga ia ʻi he kamata, kau lave leva ki ai he taimi ni, ʻe sai pē. Naʻa ku mohe ʻi Waikato, ʻo sio ki he vīsone. ʻA ia ko e foʻi vīsone te u talanoa ai he ʻaho ni. He ko e foʻi lea ia ki Nuʻusila. Ko e foʻi lea ki Nuʻusila. Ko e, ku mohe ʻo sio ki he foʻi fetuʻu tō ʻoku ʻalu hifo mei he langi, ʻo ʻalu hifo ʻo makaua. Pea hinehina e taha tō ʻi ʻOkalani. Pea ʻuliʻuli e taha tō ʻi Waikato. Pea ko ʻeku ofo ko ia ʻo fehuʻi mo ʻeke ʻa e ʻuhinga ʻo e foʻi fekau, naʻe ʻomai ai e meʻa ko eni kiate au, ko ui fo. Ko ʻemau toki ō atu pē ia seti ʻo mau ʻemau nofo ʻi Waikato. Kuo toe ui au ia fakafoki mai au ia ki. Pea ke fakatokangaʻi, ʻoku ʻikai ko e ui ʻa e tangata, ko e ui ʻa e ʻEiki. Ko e ui ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea u fepaki ai au mo e kakai lotu tokolahi. Talamai ʻe nautolu, he meʻa maumau taimi moʻoni ko e faʻahinga ui ʻoku ke ʻalu ai. Pea u talaange. Pea u talaange. Ko ʻeku ʻalu he ʻoku ou fakamoʻoniʻi ʻoku moʻui hoku ʻOtua. Pea u haʻu leva ki ʻOkalani, ʻo kamata ko ē ʻema langa ko ē naʻe ngāue ko ē ki he fokotuʻu siasi. Ka ko e foʻi fetuʻu tō ʻe taha naʻe tō ʻi meʻa. Naʻe tō ʻi Waikato. Kapau te ke fakatokangaʻi e foʻi taimi naʻe ui ai ʻa Tavake Tupou ke palesiteni. Naʻe pā, naʻe ui ʻa Tavake ki mui, kae pā ki muʻa ʻa e fakasōtoma ʻa e Siasi Metotisi. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe tuʻutuʻuni ai ke fokotuʻu e siasi foʻou, ko hono ʻuhinga he naʻe ʻikai ke mau tui kimautolu ki he foʻi hoko atu ko ē ʻa e meʻa. Hoko atu ʻa e Metotisi ʻi heʻenau saveaʻi ʻa e foʻi toko 31 naʻe fakasōtoma mei Christchurch ʻo fai mai mei Motu Saute ʻo aʻu mai ki Uelingatoni. Pea ko e ʻuhinga ia. Pea naʻa ku ʻosi ʻalu ʻo tala e fekau ko ia he fuʻu fakataha ʻi Hamilton. Naʻa ku ʻalu ʻo tala e fakataha ko ia. Sia ʻe Solo. Kapau ʻe ngalo kotoa ʻeta interview, ko e foʻi meʻa pē ʻe ua ʻoku ou fakamanatu mai he Laumālie ke u lea atu ʻaki kia koe. Ko e siasi, ko e sino hā mai ʻo Kalaisi. Ko hono ongo vetekau ʻoku ua pē. Ko e siasi kotoa pē ke fakamoʻui mahaki, maʻu e ivi fakamoʻui mahaki. Pea mo e vīsone. Pea ka ʻi ai ha siasi ʻoku mole ongo vetekau ko eni mei ai, ko e fuʻu fale ngāue pē ia. Ko ʻetau tulituli pē ki ai ke tau ō ʻo maʻu haʻatau paʻanga. Ka ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ʻoku ou luelue atu he ta hoʻo fehuʻi pe ʻoku ou hē au ki tuʻa. Ko ia, ʻoku ʻIkai, ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e fakakaukau ia ʻe faifekau, pea ko eni kuo ta aʻu mai ki he vīsone ko eni, ʻa ia ko e vīsone ia naʻa ke mamata ki ai, ko e ongo foʻi fetuʻu. ʻA ia ko ʻene tuʻu leva ko ia, ko ʻene hoko ia e foʻi vīsone, pea mo e tō ko ē ʻa e ʻofa naʻa ke fakamatala ki ai, ʻa ia ko hoʻo foki mai ko ē ki ʻAokalani, pea ke haʻu leva ʻo kamataʻi ko ia ʻa e kāingalotu, ʻo lava leva ke hoko ai e foʻi vīsone ko ia. Tō ʻa e ʻofa. ʻI he tō ʻa e ʻofa. Ko ia. Papitaiso laumālie fāmili, fakaʻatā ai ke. He ko e talanoa ʻa e tangataʻeiki faifekau ko ē ki he fakanofonofo ko ē ki he lakanga. Ko ia. Naʻe muimui pē tangataʻeiki ia, he ko e vīsone pē naʻe ʻomai mei he laumālie. Ko ia. ʻAve fai, ʻomai au ke tangutu he Tohi Tapu. ʻAve ʻa e tama ko ē ki he technician, koeʻuhi he te mou ʻevangelioʻi ʻa e ngaahi pilīsone. Ko ia. ʻAve tama ko ē ke nofo ia tauhi e paʻanga ke langa ʻaki e ngāue. Ko ia. ʻAve ki he faifekau ʻe taha, ki he tama ko ē, nofo ia he tafaʻaki ke fakamaliʻi. Fakamaliʻi e toʻutupu haʻu mei Tonga, mo e fānau, manatuʻi kuo ʻalu hake eni ʻetau fānau ʻi muli ni. Ko ia. Koeʻuhi ke tangutu ai ʻa e faifekau ko Faupula Vaka. Ko e mau kiʻi tehina siʻisiʻi taha ia. Ka naʻe taimi ko ia, ko ia naʻa ne ngāue ke toʻutupu, koeʻuhi ko e faʻahinga atmosphere ʻoku ʻi ai e fānau ʻi muli mo ʻenau tupu hake ʻo nau ʻātakai, pea mo e tamaiki mei Tonga, ʻa e molumalu ko ē ʻa e lotu he tamaiki Tonga, ka ko hono feingaʻi ke fakatahaʻi kinaua, ke nau lava ʻo ko e ʻuhinga ia naʻe moʻui ai fuʻu, naʻe ʻalu ia naua ʻo takai, takai e ʻū pilīsone, haʻu ʻo takai e ʻū pilīsone heni. Takai ʻi ʻAositelēlia ni e ʻū pilīsone. Ko e ui pē ia, ko e toʻo e kolosi pea hū ki tuʻa. Ka ʻoku ʻikai ko e kolosi ke ʻave ʻo tuku ʻi falelotu. Ko ia. Mālie ʻaupito. Faifekau, ko e foʻi fakakaukau ko eni ʻoku ke ʻomai ko eni, ko e siasi, ko e sino hā mai ia ʻo Kalaisi, ʻa ia ʻoku ʻi ai e veʻeteka ʻe ua ai, naʻa ke talanoa ki ai, ko e ivi fakamoʻui mahaki, pea mo e vīsone. ʻA ia foki naʻa ke fakamatala, kapau ʻoku mole ʻa e ongo ivi mahuʻinga ko eni, pea mei he siasi, ʻoku totonu ke te vakaiʻi, ʻoku ʻikai ke kakato ʻa e ivi ko ia ke hāsino ai ʻa Kalaisi. ʻE lava ke ke toe kiʻi fakaloloto ange hoʻo fakamatala ʻi he fakakaukau ko ia. Ko e ʻuhinga foki ko e ngaahi tui ia ʻoku fungavaka, ʻoku nau taumuʻa nautolu ia ki he fakamoʻui laumālie, ko e ʻo toutai laumālie, mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ke kiʻi fakaloloto mo e fakakaukau ko ia, ko e ʻuhinga ke toe mahino ange. ʻIa. Mālō Solo. Ko e kaveinga ko ē ʻo e Tohi Tapu. Tafoki e Tohi Tapu. Ko ia. Ko e Tohi Tapu, ko e foʻi politikale naʻe hū mo Sīsū, fepaki ʻaupito ia mo e lotu faka-Siu. Ko ia. He naʻe fakavaʻe ʻa e lotu faka-Siu ia he lao ʻa Mōsese. Ko ia. Nofo he konisitūtone, he lao. Ko e hū mai ʻa Sīsū, ʻoku surprise ia, pea ʻoku ne hanga ia ʻo fafangu. Hangē ne hū mai ko e fafangu ʻo Saione. Taaʻi ʻe Sīsū ia e fafangu, ʻoku fuʻu ongo kehe ia. ʻOku ongo fakalaumālie, talanoa pē ʻa Sīsū, ko e palopalema ko ē ʻo e lao ʻa Mōsese pea mo Sīsū, pea mo e kau Siu pea mo Sīsū, ko e tangutu mai kinautolu ʻi tuʻa. Kae nofo atu ʻa Sīsū ia ʻi loto. Ko ia. Talanoa pē ʻa Sīsū ia he puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi loto. Ko ia. Manatuʻi e meʻa ʻoku tau tuʻu fakakonisitūtone ai he ʻaho ni, ko e meʻa ko ē ʻo e kakano. Ko ia. ʻA e tuku moʻui, ʻa e misinale, ʻa e malanga. Ko e hā pē ha meʻa ʻoku tau fai, fai kotoa pē tautolu ia ʻi he ongo ko ē emotion, ongo ko ē ʻo tuʻa. Ko ia. Kae haʻu ʻa Sīsū, kapau te ke hanga fakatokangaʻi fakalelei, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha foʻi meʻa ʻe haʻu ʻa Sīsū ia feingaʻi ke tāmateʻi, tāmateʻi pē kakano. Ko ia. Feingaʻi ʻe Sīsū ke fakamakeake ʻa loto. Ko ʻene moʻui pē ʻa loto he folofola, mo e lea mai ʻa e Laumālie hotau loto, ʻotomētiki ai pē ʻa e hola e tēvolo ia ʻo tuʻa. Ko ia. Ko hono ʻuhinga, ko e taimi ko ē ʻoku tau kē ai, ko e taimi ko ē ʻoku tau ō mai ai tautolu he lotu ʻo tangutu ʻo sio e tēvolo ko tuʻa. Ko ia. Sio ia tautolu ia ʻa e moʻoni fakamatelie. Sio, ko e ʻuhinga ia ʻoku ou pehē atu ai, naʻe toki liliu atu heni he uike kuo ʻosi, ʻa e taʻahine, ko e kiʻi taʻahine, ko e taʻu 20 tupu. Mahalo pē ki he 28, ko e 29, ʻoku ʻosi mali, ʻoku ʻi ai ʻene kiʻi, ongo kiʻi leka ʻe toko ua. Naʻe ʻave ki he toketā, ko hono ʻuhinga, ko hono ʻulu, ko e hangē he fakamatala kau toketā, ʻe stroke, ʻe mate fakatafaʻaki taha. Pea ko e kiʻi taʻahine ko eni ʻoku ngāue mai ia ki he tafaʻaki ko eni ki ʻapi ni. Ko ia. Pea haʻu ia ko ia he meʻa pea talaange hoku hoa. ʻOmai ki he faifekau ke ne faitoʻo ko ē. Pea naʻa ma faitoʻo. Mahalo lelei uike pē taha. ʻOsi ko ia ʻalu e kiʻi fefine moʻui. Pea ko e ngaahi faitoʻo, naʻa ku ʻi hena ʻe Solo, naʻa ku tuli tēvolo ʻi hena ʻi ʻapi Haʻamoa, mahalo ko e fuʻu fanga tēvolo naʻe aʻu toko nima pe toko ono. Naʻa ku tuli ʻi hena e fanga tēvolo hena. Pea kapau, ʻoku sai pē, ʻoku hava he taimi ni, ʻoku lockdown ni. Ko e kapau naʻe ava ko ʻeku ʻalu atu, mahalo kuo ʻosi toe tokolahi e fanga tēvolo ʻi Aotearoa. ʻOku ʻi Ka ko e talanoa he aʻusia, ka ko e talanoa ʻi he liliu. ʻOku fiemaʻu ke tau revival. Tau revival ʻa e siasi. Kapau te ke fakatokangaʻi hifo e foʻi moto ko eni e kaveinga ʻoku ou fokotuʻu faka-technology. ʻA eni ʻoku ou fokotuʻu ko eni ko e meʻa ko ē malangaʻi ko ē ʻa e revival of the Holy Spirit. Ko ia. Ko e feinga ia ke paki atu e ʻū meʻa fakamatelie ʻo e siasi. Kae mahino ʻoku tuʻu e tangata ia, Solo. Ko ia. ʻOku ke feʻao pē koe mo e ʻOtua he ʻaho kotoa pē. Ko e ʻaho pē koe te ke ngāue ʻa ho loto. Ko e lotu e ʻaho ni, moʻoni pē tangi ʻa Sīsū. Te tau aʻu ki he kuonga fakaʻosi. Te tau fai lotu ʻi laumālie pea fai moʻoni. Pea ko e ʻuhinga pē ia ko e Solo, pea ko e ivi fakamoʻui mahaki. ʻOku kei maʻu pē fakatehina ʻo aʻu ki he taimi ni. Ko ia. Ko ʻenau ngaahi fokoutuaʻanga, ʻenau fānau, ʻenau fanga mokopuna, ʻenau takai lolo pē, ʻenau tolo ʻaki, naʻa tau liu mai mei ai, pea ʻikai, ko e lolo mo e lotu. Ngāueʻaki e lolo mo e lotu. Lotu. ʻI he meʻa kotoa pē, koeʻuhi he ko e kuonga fakaʻosi eni Solo. Pea ko e ʻuhinga, ʻoku ou fakaloloto ʻa e meʻa ko ē naʻa ke ʻuhinga ki ai, ko e lotu he ʻaho ni tau foki mai ki he kuonga fakaʻosi, ko e kuonga eni e Laumālie Māʻoniʻoni. Manatuʻi ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku fou mai ia hangē, ko hono ivi fakaʻauha ʻoku hangē ha matangi. Ko ia. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ia. ʻA eni ko ē ʻoku ne hanga ko ē ʻo fakamaʻa Tonga ko ē ʻe he kita, ko e hāloti, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ia. Ko e taimi ia ʻoku houhau ai ʻa e ʻOtua. ʻOtua. Pea ʻoku fakaʻuhingaʻi ngofua ʻe Solo. ʻOku ʻikai ko e meʻa ia ke toe kumi hato mataʻitohi mo hato toketā mo hato filōsefa. Tangutu ki he Tohi Tapu, ʻo fakaloloto ʻi he Tohi Tapu, kae lea mai e Tohi Tapu, pea mānava mai Laumālie Māʻoniʻoni, ko e meʻa pē ko ē te ne tala mai ki ʻapongipongi, ko e meʻa ia ʻe hoko ʻapongipongi. Hoko. Pea ʻosi aʻusia kātoa e fakamoʻoni ko ia. Kamata mei ai Solo, kamata ke māfana e ʻalu ʻa e ministry. Ko ia. ʻA ia naʻa ko e talanoa ki ai e tangataʻeiki faifekau pule. Naʻa nau ʻosi kātoa e ʻū pilīsone ʻenau takai. Ko e takai ʻaki e fuʻu ivi ko ē ʻo e tō ʻa e ʻofa. Pea naʻe ʻikai ngata ai Solo. Naʻe ʻi ai hoku kiʻi motuʻi palepale ʻoku. Tō ko ē hili e tō e ʻofa. ʻAlu ʻo fakatau atu ʻi Hanitili ʻomai paʻanga ʻave ʻo tuku. Langa ʻaki e ngāue. Ko ia. Taimi ko ē naʻe tō ai e ʻofa, mahili ange e tō e ʻofa. Hangē ia ko ʻeku faingataʻa ke mau toe māvahevahe. Pea naʻe ava e fale kotoa pē. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ou hala ai, ʻoku ou ʻalu atu, ʻalu atu pē ʻo hū atu ki he fale, ke ʻosi fakaava. Ka kimuʻa naʻe lokoloka, naʻe loka e ʻapi kotoa pē. Ko ia. Ko e ivi e Laumālie Māʻoniʻoni naʻa ne hanga fakaava ʻa e loto fale fāmili. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku tōnounou ai e tehina ko ē ʻoku haʻu ʻo toʻo mei ai. ʻI ai ha meʻa ʻoku tōnounou ai e tehina ko ē ʻoku haʻu ʻo toʻo mei ai. Ko e fuʻu ivi ko ia naʻa mau ngāueʻaki. Naʻe ʻalu haʻu ai ʻa Fapula, pea mo Kipi, naʻa ō mai ʻo ngāue fakamisinale, nau fokotuʻu heni e fanga kiʻi tā meʻa heni. Nau ʻalu au ki ʻAmelika. Ko ia. Naʻe faifekau hoa ngāue pē tangataʻeiki, naʻe ʻalu ki ʻAmelika, feinga ke fokotuʻu e siasi ai. ʻOsi e taʻu ʻe taha māhina fitu ʻikai ke lava fokotuʻu e siasi. Ko ia. Pea tā mai e tangataʻeiki mei hena, ʻa e faifekau pule, tala mai, Salesi, te ke lava puna ki ʻAmelika, koeʻuhi ko ena talu e ʻalu e faifekau, teʻeki ai pē ke lava. Pea u talaange ki ai ʻio. Pea u puna mei heni ki ʻAmelika. Ko e puna atu pē ko ia ʻo tau atu he ʻaho Pulelulu, lēsisita e siasi he Tuʻapulelulu, ʻosi pē ko ia, pea u malanga ʻaukai, pea u foaki ʻenau certificate ai, pea ʻosi pē ko ia pea u foki mai. Ko e faʻahinga ivi e tō ʻa e ʻofa. ʻOku vavanga e poto e tangata ki he taimi ʻoku lea mai e Laumālie, ʻaloʻofa ē. ʻAloʻofa ē. Pea ko ʻene muʻomuʻa pē ʻOtua ia, tofa pē ʻe ia hala. Ko e hā e meʻa ʻaʻau ʻe kau ai? Ko e meʻa pē ʻaʻau ʻe fai, ko e fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e anga ia e fuʻu ivi ē naʻe ngāueʻaki he fāmili he tō ʻa e ʻofa. Mālō ʻaupito, ʻe Faifekau, pea ʻoku fakamāfana ʻaupito ʻete tangutu ʻo fanongo ki he talanoa ʻoku ke fai. ʻOku ou ʻiloʻi pē foki ko e taimi ko ē hangē ko hoʻo talanoa, taimi naʻe tō ai e ʻofa, ava e ngaahi matapā pea faingataʻa ia ke mou toe mavahevahe. Hangē ʻoku fakalata pea fakamāfana ʻa e feohi pea mo e feohi pea mo e ʻOtua. Ka ʻi he taimi tatau foki naʻe lahi pē mo e ngaahi pole ia naʻa ne poleʻi e moʻui, naʻe talanoa Faifekau Pule kimuʻa heʻema polokalama, naʻe kau ai mo e paʻanga, naʻe taimi naʻa ke maʻu e paʻanga, pea naʻa ke ʻalu ʻo fakafoki e paʻanga ko ia ʻi he fakakaukau tatau pē, kuo hoko e paʻanga ko e pole ki he moʻui. Ko e hā e founga naʻe lava ai ke kei pukepuke ʻa e māfana ko ia mei he tō ʻa e ʻofa ʻo mou fononga mai ai ʻo aʻu ki he ʻaho ni? Ko e ʻuhinga pē Solo, ko e ʻuhinga pē ʻoku taha, ko e tangataʻeiki. Hē? Ko ia. Ko e tangataʻeiki, naʻe ʻikai ke toe pehē ke hangē ko ha taki ke heheke holo. Ko ia. Kapau naʻe heheke holo, manatuʻi ko e fuʻu toko fitu, finemātuʻa ia ʻe fitu. Kae ʻoua ka faifai ange kuo kiʻi fekovikoviʻi ha ongo finemātuʻa, faingataʻa lahi ʻaupito, ʻaupito. Ko ia. Ka ko e foʻi meʻa ka naʻe mahino kiate au naʻe ikuna e ngāue. He naʻe tuʻu e tangataʻeiki, naʻa ne hanga, kau kiʻi foki ki ai heʻeku manatuʻi ke u talanoa atu. Ko ia. ʻI he kamataʻanga hono set up e foʻi ngāue, naʻe kamata mei he fokoutua e tangataʻeiki. Ka ke fakatokangaʻi e foʻi meʻa naʻe hoko. Kei talavou kātoa, ko au pē he taimi ko ia naʻa ku maʻu hoa. Ko e kātoa e fanga tehina naʻa nau kei single. Naʻe tuʻutuʻuni e tangataʻeiki e meʻa ko eni he lele ʻa e lotu hū, ʻemau lotu fakafāmili holo. Ko ia. Ko koe pē te ke haʻu mo haʻo hoa, mo ha fefine ko e pehē, tapu ange pea mo e polokalama, koeʻuhi ke fakakaukau ke ke maʻu hoa ki ai. ʻE ʻuluaki ʻomai fefine ke ui ke lotuʻi. Ko ia. Kātoa e fanga tehina ko ē naʻe ui ke lotuʻi kātoa honau hoa. Mālie. Mālie. ʻA ia ko e foʻi ʻuhinga e tangataʻeiki ki ai, lotuʻi e ngaahi hoa, pe ko ha hoa ʻoku taau ke hū mai ʻo tokoniʻi e foʻi ngāue. Ko ia. Mālie ʻaupito. Ko e taha ia ha meʻa ia ʻoku ou fanongo ki ai ʻoku fakaofo ʻaupito ʻa e fakakaukau. Pea ʻoku hangē ʻoku ngali fakakata hoʻo pehē mai ke ui ke lotuʻi ʻa e ngaahi hoa. Pea ka ʻoku ngā ka ʻoku ʻi ai hono kakano fakalaumālie. Ko e ʻomi kinautolu ki he lotu ke tau lotuʻi. Ko e ʻuhinga ke lava ke tau feangai, pea tau fakakaukau tatau ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē he fononga. ʻE Faifekau, naʻe toe ʻi ai ha vīsone ʻe taha naʻe hā kiate koe ʻi he hili mai ko eni ʻa e tō ʻa e ʻofa, ʻoku ke loto ke ta talanoa ki ai? ʻIo, ʻe Solo, mahalo pē ke u fakaʻosi ʻeta foʻi vīsone ko ē ʻi he uike kuo ʻosi. Ko ia. ʻA ia ko e te u tofa ho hala ke mate. Ko ia. ʻE Solo, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga eni ia ke fakailifiaʻi ʻa e kakai. Ko ia. Pea ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ʻeku fakamatala, ko hono ʻuhinga ʻoku ou māʻoniʻoni. Ko ia. Ka ko e fakamatala totonu pē ʻa e fekau, mo e meʻa naʻa ku fanongo ki ai. Naʻa ku fanongo, ko ʻeku sio ko eni ko ē ki he fuʻu fale ngāue ke hifo mai ko ē. ʻE Solo, ʻoku ʻikai ke toe ʻataʻatā e puha mate, puha mate, puha mate. Fonu pē ko ē, ʻoku ʻikai ke toe ha ava ia pe ko e space. Moʻoni. Haʻu ʻa e puha mate. Pea ko ʻeku sio ʻoku ou tuʻu ʻo fai e foʻi leipolo. Ko ia. ʻA ia ko e leipolo ko ia, mahino pē ʻene hake ʻa e seini ki ʻolunga, ne ʻalu ki lalo. Ko e foʻi leʻo ko ē naʻe ongo mai naʻe pehē te u tofa ho hala ʻa e mate. ʻE Solo, naʻe ʻikai ke u manavahē au. He ʻoku mahino pē kiate au, pe ko e ʻuhinga mai ʻa e vīsone kia au. Te u mate ai. Naʻe ʻikai ke u tokanga au ki ai pe ko e hā e ʻuhinga e vīsone. Ko e foʻi meʻa ko ē naʻe mahino kiate au, ʻoku ʻi ai e fekau. Te u tofa ho hala ke mate. Pea ʻoku ʻi ai e fiemaʻu ke aʻu e fekau. Sai. Ko e tango aʻu mai ko ē ki he mahaki fakaʻauha ni. ʻA e Facebook ʻa e mate hono sou mai he mate. ʻOku ʻalu e fakakaukau ʻaku ki he vīsone. ʻA e feongoʻaki e mate he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e sio ko ē ʻoku ʻikai ke toe ava, ava e puha mate ʻene hifo mai. Ko e foʻi meʻa ko ē naʻa ku sio ki ai pea te u tofa ho hala ke mate. Kuo u ʻosi fakamoʻoniʻi ʻe au Solo. Fakamoʻoniʻi pē ʻe au ʻiate au. Kakai kotoa pē naʻa nau kapekapeʻi au, kakai kotoa pē naʻa nau lea kovi mai kiate au, kakai kotoa pē naʻa nau ʻomai ngaahi meʻa. ʻOsi. He ko e lea naʻe pehē, te u tofa ho hala ke mate. ʻIlonga ha taha te ne fakatangaʻi koe, te u heuʻi. Ko e foʻi lea ʻa e vīsone te u heuʻi. Te u heuʻi ki tafaʻaki kae ʻatā ho hala. Pea ko e foʻi meʻa, sio ki heʻemau fononga mai ko eni naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha taha te mau longoaʻa lahi taha. Solo, taʻu ʻe tolu ʻeku ʻi he Siasi Metotisi Nuʻusila, ʻikai ke ʻomai ha malanga ʻaku. Tali malanga, vilovilo pē ʻa e siasi lahi. ʻIkai ke toe. He ko ʻeku ʻasi pē ʻaki ʻoku ʻi ai hano lea ʻona, ko e kiʻi fakamovetevete ena mo e kiʻi fie poto. Ko e foʻi lea ia. Kātoa, kātoa e kakai naʻa mau fepaki ʻosi kātoa, nau, te u ʻi faʻitoka mahalo pē vave mai. He meʻa. Ka ʻoku ou talaange pē ki he laumālie, ʻo leva. ʻO leva pē. ʻO leva pē kae ʻosi hoʻo fekau. Ka ʻo leva kuo melino. Ia mole mālie ʻaupito. Ka ko e moʻoni, mo e faifekau. Ko e tuʻu ko eni foki he tamani ka ʻoku hangē ko e lau ko ē ʻa e mātuʻa ko e, mo e ngaahi lau ko ē ʻa e ngaahi saame faʻahiva ʻe kau fefine, ko e hala kuo papa, ē? Ko e hala kuo papa. Ko e hala kuo papa te tau fononga kotoa pē ai. Ka ko e meʻa pē ʻoku hoko he taimi ni, ko e niʻihi ʻoku muʻomuʻa atu, ko e niʻihi ʻoku kei fakatōtōmui, pea mālō ʻoku kei kau he kei fakatōtōmui. Faifekau, ʻoku fakamāfana ʻaupito ʻa e talanoa ʻoku fakahoko. Pea ʻoku ou tui ko e vīsone mahuʻinga eni te u tofa ho hala ʻaki e mate. He ʻoku ngaahi, he ʻoku lava ia ke ta fakamāʻopoʻopo ki ai ʻeta polokalama ko e ʻaho ni. ʻOku ʻikai ko ha tafeinga eni ke fakailifiaʻi ia ha taha. ʻUhinga ke ʻoua ʻe lea mai he te ke mate. Ka ko ʻeta ʻuhinga pē ko e vīsone eni naʻe ʻoatu kiate koe ʻe he Laumālie. Pea ʻoku totonu ke vakai ki ai, ʻa e kakai kotoa pē ʻoku nau fanongo he polokalama ʻaki ʻa e fofonga fakalaumālie ki he mahuʻinga mālie e fakakaukau ko eni. Ka ʻoku ou ʻoatu ai ʻa e faingamālie ko eni ke ʻomai ai pē ha kiʻi fakamāʻopoʻopo ʻeta polokalama ʻi he konga ko ia kimuʻa ke ta tuku he hoʻatā ni. Mālō ʻaupito faifekau. ʻIa, mālō ʻaupito Solo, ko e, ʻoku ou fakamālō atu he lava ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni. Pea, ka ʻi ai ha kiʻi fakamāʻopoʻopo ʻi heʻeta kiʻi polokalama nounou he ʻaho ni. ʻOku ou fakaʻamu pē ke toʻo mai ʻa e tangataʻeiki faifekau muli ko ia ko Walter Roy. ʻA ia naʻe, ko e taha foki eni ʻi he faifekau Uēsiliana, pea mei he vāhenga ʻo New South Wales ʻi Seneni, naʻe tupu pē ia he tangataʻeiki faifekau, pea naʻe ui ia ke ʻalu ʻo ngāue fakamisinale ki he Pasifiki kātoa. ʻO kau ʻa Haʻamoa, kau ʻa Fisi, kau ʻa Tonga, kau ai ʻa Nuʻusila. Pea naʻa ne kamata foki ʻene ngāue ʻi he kau Mauli ʻi Nuʻusila. ʻI he taimi ko ē naʻa ne tūʻuta ange ai ki Tonga, naʻa ne ʻalu ange leva hifo ange ʻo fai ʻa e malanga ʻi Tonga. Pea ko ʻene potu tohi naʻe malanga ai, naʻe malanga tā, ʻa ia ko e vahaʻa taimi eni ʻo e 1871 ki he 1875. Pea naʻa ne malanga ai ʻa Faifekau Walter Roy ʻi he tohi Mātiu vahe, ʻi he tohi Mātiu vahe 9 pea ko e veesi 36. Ko e veesi ia naʻe fakamaama ʻaki ʻe Walter Roy ʻa e kāinga ʻo Haʻa Moheofo, kae ʻumaʻā e houʻeiki, kae ʻumaʻā foki e kakai Tonga kotoa, pea tā ai ʻa e fafangu ko eni he malanga ʻa e tangataʻeiki ʻo pehē, pea ʻi heʻene sio ki he ngaahi fuʻu kakai, naʻe langa hono fatu he ʻofa ki he kakai, kiate kinautolu, Heʻenau nofo ʻo ongosia mo tukuhāusia ʻo hangē ha fanga sipi taʻe hanau tauhi. Mātiu vahe 9 veesi 36, ko ia naʻe malanga ai ʻa Walter Lowrie. Pea ʻoku ou toʻo mai ia ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻeta kiʻi polokalama fika nima, ʻa e makatuʻunga ko ē ʻo e tauhi sipi lelei, ko e tokotaha ʻoku langa hono fatu he ʻofa. Ka ʻi ai ha tauhi sipi ʻoku fakafefeka hono loto ki he ʻofa, pea ʻoku ʻikai ko ha tauhi sipi fakaʻotua ia. Pea ʻikai ngata ai, ka naʻa ne tō mamafa ʻene akonaki he fānau ongosia mo tukuhāusia, ko e fānau liʻaki taʻe ha ʻamanaki lelei. Pea naʻe tokanga lahi, ʻa ia ko ʻene fakatātaaʻi pē ʻe Walter Lowrie ki he maama ko eni kuo aʻu ki ai ʻa Tonga, kuo aʻu ange kosipeli ʻia Misa Tōmasi, pea kuo maamangia ʻia Tupou ʻUluaki. Pea ʻalu ange pē tangataʻeiki ʻo fakamamafa ʻene toe malanga ko ia ʻi he kosipeli ke tau tokanga ki he kau faingataʻaʻia, kau mahakiʻia, pea mo kinautolu ʻoku ʻikai ha ʻamanaki lelei ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tau hanga ʻo tokoniʻi e kakai ke moʻui ʻenau ʻamanaki mo ʻenau tuʻamelie, ka nau iku ai ki he moʻui ʻo e fiefiaʻanga ʻo e moʻui ʻoku taʻengata. Mālō Solo, ko e kiʻi faingamālie pē ia ki. Ko ia. Mālō ʻaupito e Faifekau Salesi Vaka, pea ʻoku ou fakamālō lahi atu he lava ʻeta polokalama Fafangu ʻo Saione fika nima ki he uike ni. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē kau fanongo ʻoku mou muimui mai he polokalama. Fakatauange pē hoko e polokalama ko eni ko e tāpuaki ia ki homou ngaahi laumālie, pea pehē foki kiate kimaua ʻoku tau kau fakataha he ʻaho ni, pea ʻoku ou fakaafeʻi kimoutolu mou toe meʻa mai pē ʻi he uike kahaʻu he taimi tatau pē, ʻe fakahoko atu ai ʻa e polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione. Ka mou meʻa ā, tau toki felongoaki.